Паян Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулса курчӗ. Наци радиовӗн кӑларӑмне хутшӑнчӗ вӑл, журналистсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Чӑваш Енри лару-тӑрупа тата умри тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗн ҫуралнӑ кунӗ. Шӑп 5 ҫул каялла пӗрремӗш хут эфира тухнӑ вӑл. Паян радио республикӑри кашни яла, кашни киле ҫитет. Интернет пулӑшнипе вара чӑваш чӗлхи тӗрлӗ ҫӗршывра янӑрать. Радиора тӑрӑшакансем пурнӑҫри чылай ыйтӑва хускатаҫҫӗ. Кӑларӑмсем кӑсӑклӑ пулччӑр тесе пур жанрпа та усӑ кураҫҫӗ. Михаил Игнатьев журналистсене ҫитес уявпа саламларӗ. Интереслӗ передачӑсем хатӗрлеме вӑй-хал тата хавхалану сунчӗ. Хӑй те радио кӑларӑмӗсемпе кӑмӑлласах паллашни пирки пӗлтерчӗ. Машининче ҫӳренӗ чухне яланах вӑхӑт тупатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑхӑт пур итлемешкӗн. Чӑнахах та паянхи куна пӗтӗм Чӑваш Республики территорийӗнче чӑваш хыпарӗсем, чӑваш сасси, чӑваш калаҫӑвӗ илтӗнет, передачӑсем качество енчен илес пулсассӑн, пахалӑх енчен илес пулсассӑн япӑх мар. Ҫавӑнпа та пирӗн влаҫ органӗсен малалла ҫак пулӑма пӗчӗклетсе пымалла мар, анлӑлатса, пысӑклатса, пахалӑхне лайӑхлатса пымалла. Радио ытти информаци хатӗрӗсенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Хаҫатра статьяна ӑнланмарӑн пулсан ӑна тепӗр хут вуласа тухма пулать. Телекураври сюжета видео уҫӑмлатать. Радиора вара шухӑша сӑмахпа ҫитермелле, кӗске вӑхӑтра ӑнлантармалла тата ҫынна шухӑша яма пултармалла. Чӑваш наци радиора ӗҫлекенсем ҫакна шута илсе тӑрӑшаҫҫӗ. Итлекене малашне те ҫӗнӗ проектсемпе тӗлӗнтерме тата хаваслантарма шантараҫҫӗ вӗсем.